Паян ҫӗршывӗпех Раҫҫее пирус тӗтӗмӗнчен хӑтарар акци иртет. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсенче пирус тӗтӗмӗнчен тасатма хӑтланчӗҫ. Волонтерсемпе тухтӑрсем ҫынсене пирус туртнин сиенӗ пирки каласа пачӗҫ. Мышьяк, свинец, аммиак, формальдегид. Пирус туртнӑ чухне 40 ытла хӑрушӑ япала тӗтӗмленсе тухать. Нимӗнле фильтр та ҫак хутӑшсен сиенӗнчен хӑтараймасть. Час-часах онкологи чирӗн сӑлтавӗ пулса тӑрать. Раҫҫейре пурӑнакан халӑхӑн тӑваттӑмӗш пайӗ чӗлӗм туртать. Арҫынсем тӗтӗм серепинчен хӑтӑлма тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, усал йӑлана ҫаклатакан хӗрарӑмсен шучӗ ӳсет. Телее, Чӑваш Енре лару-тӑру кӑшт урӑхларах. Кунта туртакансен пӗтӗмӗшле йышӗ чакать. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫакна профилактика ирттерни те витӗм кӳрет. Существует такая специальная. Чӗлӗм туртма пӑрахас текенсем валли Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерстви ятарлӑ социаллӑ акци ирттерет. 5253 номерпа «Эпӗ туртмастӑп» тесе СМС ямалла. Тухтӑрсем вара усал йӑларан хӑтӑлма тӗплӗ сӗнӳ-канаш ярса парӗҫ. Паян Шупашкарти чарӑнусенче чӗлӗм туртма юраманни пирки аса илтерчӗҫ. Афанасьев урамӗ чарӑнура тӑракан ҫынсенчен чылайӑшӗ туртмастӑп тесе пӗлтерчӗ. Ҫакӑнтах тухтӑрсем те ӗҫлерӗҫ. Куҫса ҫӳрекен комплексра кашниех хӑй йывӑрӑшне, юн пусӑмне, ӳпке калӑпӑшне, сывласа кӑларакан сывлӑшра сӗрӗм виҫине палӑртма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Александр Петров.